Está bien, amigo. Espera, no. Ayuda. Oye tonto, dame sus cosas, rápido, no tengo tiempo, oye, corrijo. Bueno, voy a ver las noticias, es el mejor. Bueno, a ver qué pasó en hoy. Desde el Centro de Noticias de Caracol Televisión en Bogotá, esto es Noticias Caracol Edición del Mediodía. Noticias Caracol, hay un nuevo virus, y hay persona, te puede morder, y te muerda, estará loco, y enfermo, en un minutos, estaría como ellos, por favor quédate en sus casa, chao. Oh Dios mío, bueno tenemos comida, por unos días, me voy a dormir, buenas noches. Me voy a comer, ¿qué? Maldita sea, no hay comida, me toco que ir, supermercado. Oh no, ayuda por favor. Pero gracias, pero qué carajo, ¿cómo te llama? Hola, me llamo David. Vámonos, a mi casa. Ya casi, llegamos, solo falta poco. Y llegamos, ahora. Ahora es tu cama, hasta mañana, chao. Me voy a comer una hamburguesa. Puta, me tocó que ir al supermercado más cercano. Qué pereza, pero hamburguesa es muy bueno para tu salud. A un zombie, me voy, y llegamos. Vamos, a buscar los sobrevivientes, es un poco difícil, pero bueno. Hoy, primero deberíamos buscar un coche, y ese sonido. Ayuda a Ara, por favor, necesito ayuda. No quiero morir, soy tan joven. Ya voy, para allá. Tome maldito zombie. Gracias, muchas gracias. De nada, vámonos, no hay mucho tiempo. Oh, un coche, amigos, vamos. Oye, ¿tú maneja bien, o no? Sí. ¿A dónde vamos? Por una cosa. ¿Ya llegamos? No, pero ya estamos llegando. Oh, hay una persona. ¿Puedo subir el carro, por favor? Sí, entra. Ya llegamos. Son ellos. Papá, te extraño mucho. Ese bosque es lo mejor, bueno Buenos días. Todos están durmiendo. Bueno, voy a beber agua en el río. Ayuda, un zombie me aruñó en mi ojo. Oh no, ya voy para allá. Ayuda, por favor. Tranquilo, ven rápido. Te voy a curar, espere por favor. Ya te cure, estará bien, chao. Gracias. ¿Cómo te llamas? Me llamo Theodore. Alcena, está lista, ya vamos a comer. Hermana busca unos palos, en el bosque. Hermana. Qué bonito ese animal. Es el grito de Amy.
Amy, fue mi culpa mía, su puta madre. No te vayas,